Nangli tum chini lama pethe pen Kiduknai Country mate adet amen lapen ke hodak adet along par ki pita income mate ningkani silong inutut amonit ke komai kon anlo chini lama chini nelang polate bangso video long ilitum chini pompo top 10 an Kiduknai Country mate adet amen sita a video bang pangcheng cheng ko nangli tum apan istielam kachuneng rikangtung nangli tum dong sinili channel subscribe kelang pote subscribe ikdet noi lason interesting video kelang long ver jiapha tangde ilitum pangcheng lo nang number 10 pen Number 10 lagi Guinea Bissau pa country lo hodak par capita income lapang ke $814 vet Indian rupees pen convert lo pulote 66,943 vet Number 9 wang po Afghanistan hodak par capita income apang $797 Indian rupees pen convert lo pulote 65,545 vet Number 8 apang wang po Democratic Republic of the Congo lapen hodak par capita income apang $785 vet Indian rupees pen jong si convert lo pulote 64,558 vet Number 7 wang po lake Liberia lapen hodak par capita income apang $582 vet Indian rupees pen jong si convert lo pulote 47,863 vet Number 6 bang po lake Niger lapen hodak par capita income bang lake 567 vet lapen Indian rupees pen jong si convert dam lo pulote 46,630 vet Number 5 bang po Mozambique lapen hodak par capita income bang $512 vet lapen India rupees pen jong si convert lo pulote 42,106 vet Number 4 bang po Central African Republic lapen hodak par capita income bang $402 vet Indian rupees pen convert lo pulote 33,060 vet Number 3 bang po Malawi lapen hodak par capita income bang $351 vet lapen Indian rupees pen convert lo pulote 28,866 vet Number 2 bang po South Sudan lapen hodak par capita income bang lake $303 vet Indian rupees pen convert dam lo pulote 24,918 vet lapen number 1 Kiduknai Country lahen lo Burundi pu lapen hodak par capita income bang $261 vet Indian rupees pen convert lo pulote 21,464 vet tangte nangli tum India par capita income chini loma India non kisulibom par capita income like 1,97,000 2 lakh ke le japan non 3,000 vet lo moneng ke le rok ta hai lasi pinia video bang ke la anvet po lapen nangli tum jong sa video bang nangli ning hang polote like pik tha lapen subscribe ke lang pote subscribe tet te ilitum akapreka video long le chitong thunang dome thak me de ho